El Soto de las Juntas pertenece al Parque Regional del Sureste. Se encuentra en un lugar privilegiado entre los ríos Manzanares y Jarama, en lo que fue uno de los sotos más emblemáticos de esta zona. Cuenta con una superficie de 82 hectáreas y recientemente ha sido objeto de una restauración para recuperar el medio natural propio de los sotos y las riberas del valle bajo del río Jarama. Uno de los elementos más destacables de esta ruta es que a lo largo de todo el camino y bordeando el río podemos ver el bosque de ribera. Actualmente quedan pocos bosques de ribera que conserven su frondosidad y belleza original, en la que destacan los sauces, sus raíces inundadas, los chopos blancos y los zarais. Esta laguna es un importante sistema acuático que alberga gran diversidad de aves. La vegetación se conforma de carrizos, plantas muy comunes en aguas tranquilas. En determinadas épocas del año, además pueden verse bandadas de pato cuchara y alguna garza real, y ya en verano, la difícil y esquiva garza imperial. Llegando al final de la laguna, podremos observar entre algunos de los claros existentes el río Jarama. Este río fue escenario de una de las más cruentas batallas de la Guerra Civil. Todavía se pueden ver algunos restos de búnkers, fortines y trincheras que aún quedan en los márgenes del río y dentro del río, así como dentro de la laguna.